Feasgar math. Seo na naidheachdan. Ò, aon diog. Tha mi a' faighinn naidheachd cudromach a' tighinn a-steach. Seo Boris Johnson. Fuirich aig an taigh. Na fàg an taigh, ach faodaidh sibh an taigh fhàgail airson uair an chùis gach latha, agus airson toilet rolls a cheannach. Fuirich aig an taigh, cùm sàbhailte. Halò, sibhse. An-diugh, anns na naidheachdan, tha sinn a' coimhead air daoine anns a' Ghlaschu. Seall dè bha na daoine seo a' dèanamh. Hello, is fàilte air ais gu PE le Rufus. An toiseach, bidh sinn a' cur na làmhan suas agus na casan. Mar seo. Feasgar math. An-diugh tha mi a' dèanamh lof banana. Tha seo ceart gu leòr. Airson an recipe seo, feumaidh thu uighean, ìm, bainne agus banana. 20 mionaidean agus bidh e deas. Ò, bhobh, tha e loisgte. Tha e cho math a bhith a' dol air chuairt. Agus tha e cho sàmhach. Agus gu math snog. Seall, tha beant an sin, faodaidh sinn suidhe an seo. Sin cho èibhinn an-dè, nach robh? Ò, tha e, bha sin, tha e dìreach, faodaidh sinn ceòl a chluich an seo. Am faod sinn cur sin sìos? Dè bha thusa ag ràdh? Am faod sinn cur sin sìos? Chan eil! No dè? Dè bha, amadan, dè bha sibhse a' dèanamh ma-thà? Feasgar math, a h-uile duine. A bheil sibh deiseil airson leasan Gàidhlig? Tha sinn a' dol a leughadh Dwelly. Halò? Dè tha ceàrr air seo? Halò, a bheil sibh ann? Halò? Càit a bheil sinn? Càit an deach thu? Madainn mhath, an cuala sibh an naidheachd? Tha an glasadh seachad. Woohoo! Seo Nicola Sturgeon airson barrachd fiosrachaidh. Tha an glasadh seachad. Faodaidh sibh a dhol a-mach a-rithist. Cuimhnich, nigh do làmhan, cuir ort masg, cumail sàbhailte. Frank, faigh an doras.